Alors l'Aziz, t'as le sort? Bon, je viens d'aller chercher la petite bestiole. Aïe. Putain, il a encore mis droit, moi. Parce qu'il y a des bêtes qui vont retourner à la flotte. Mais... Ouais, comme il est gras. Petit, mais. Putain de gras, quoi. Va m'appeler ton père, ta mère, quelque chose comme ça, quoi, tu vois. Non, arrête, tu vas tomber. Arrête, tu vas tomber, tu es pris au bord. Arrête. Vraiment pris au bord, tu sais. C'est le ventre qu'il y a, quoi. Toi, je peux te manger, toi. Tu t'es fait place aujourd'hui. Après tes frères, dis-toi que tu t'es fait choper et que... Bah. Allez, on mine. Tiens, c'est fait des fois ici. Encore s'il y a encore des petites blanquettes comme ça, on va voir. Hein. Pas des qu'elles restent là, quoi. C'est pas vilain. Bien grassouillette, bien celle d'hiver, tu vois. On va voir s'il y en a d'autres. Hein. Ah, vu la touche que ça a fait, je l'ai laissé pendant au moins un quart d'heure. Ça m'a permis de faire autre chose, mais... Du coup, l'Aziz, il est là. Merde, je vais pas le mettre là, c'est pas à y voir. Bon, ça sera peut-être pas très droit, mais... Ah, on va le mettre droit. Voilà. Lequel de là? Pas le choix. Ou quand tu le jettes, comme ça va, tu le jettes, ça s'attend un petit coup. Tu ramènes tranquille, tu ramènes tranquille par contre, il est léger comme poids. Là, tu peux ramener vraiment très light. Voilà. Pourquoi il se balade avant en arrière? Ok. Bon, t'as vu? Je l'avais pris ça le petit. Ah non, petit marbré. Petit. Quand même, hein. Quand même. Bon petit marbré, hein. C'est 28. 27, 28. Ah, c'est du marbré ce soir. On a changé un peu de coin, ça aide. Allez. Arranger la chose.
Et c'est incroyable l'humidité qui tombe quoi. Je vais préparer ma couette parce qu'on commence un peu à prendre l'humidité quand même. Ah oui. Oh, c'est pas beau ça. Je suis un peu loin, hein, mais ça va. Pour les pieds, c'est nickel. Putain, j'ai... Oh. Regarde le temps qu'il y a. Ah, la... Bon. Après avoir pris une petite dorade et un beau petit marbré, qu'est-ce que je pouvais m'arriver de mieux? Faire un petit doublé de marbré dorade. Hein. Mais plus joli par contre. Ça me fait beau les lascars là. En même temps dit. Ah franchement, là je suis content. Là. Merci monsieur le sabreur. À la base t'étais venu que pour un, mais bon il y a eu un invité mystère, je sais pas pourquoi en même temps. C'est un truc de fou quoi. Bah fais gaffe de pas te la douleur. Ouais voilà. Hein, je me démerderai avec les fils après t'inquiète. Ça va est joli ça par contre. Hein. Gracias. Allez, je vais me démerder. Prends ton truc et place-toi là où il faut. Ouais. Deux. Bah tu veux la mienne? C'est à quoi? C'est à quoi le départ? Ah, ça c'est bon signe par contre. Je vais quand même prévoir la vis là. Hop, il y a le salam. Hein. On va te poser la bille quand même, tu vas voir. Ça, tu avais mis combien de courses? Tu avais mis combien en course de travail? Tire le peu au fond. Hein. Dommage parce qu'il te l'a éclaté le Starlight. Ah il est parti comme une flash quoi. Ah mais il a tiré. Hein. Pour ça des fois tu vois je te dis de pas trop le mettre trop bas parce que. Ah ouais mais comme quoi tu vois, hein, le fait de le laisser un petit moment tout ça. Là, Non, ne crois pas. Les moyens ils tiennent bien. C'est vrai qu'il est parti d'un coup d'une seule traite en mode youhou. Ah, ça vaut le coup d'attendre un peu. Non, elle fait 26, facile. J'ai regardé. Nya. Pour l'autre, il a une cassure le marbré sur le front, on dirait qu'il s'est pris un angle de bus quoi. Ah ouais, bien pointu, putain, t'as l'impression qu'il a croisé un bus celui.